Gofalwch bod digon o fatri a chof ar gael yn eich ffôn. Efallai bydd y tip hyn yn swnio'n amlwg, ond heb rhain bydd yn amhosib i chi ffilmio unrhyw beth o werth. I gael eich hun gorau, mae angen dal eich ffôn ar ei ochr a ffilmio gan ddefnyddio landscape mode. Erbyn hyn, bydd ganddo chi eich cynllun ffilmio. Rhaid meddwl nesam sut mae'r shot yn edrych. Mae fframio shot yn gywir yn bwysig. Gnewch yn siŵr bod popeth ydych eisiau gynnwys yn y shot o fewn y ffram eich hun. Mae hyn yn arbennig berthnasol os ydych chi'n ffilmio cyfwyladau. Ceisiwch sicrhau hefyd bod amrywiaeth yn eich shot ydych chi'n ei ffilmio. Cyfeiriadau, lefelau ac onglau gwahanol. Helo, croeso i Top Tips Gwyl PICS. Defnyddiwch tripod neu drybed ar gyfer footage fwy proffesiynol i sicrhau bod y shot yn gadarn a disgwyl. Mae'n ffilmio llonydd ac ar y deg llawer gwell na'n haws i'w ddefnyddio pan ydych chi'n golygu'r gwaith. Ac heddiw mae dyn ni'n trafod am sŵn. Os ydych chi'n defnyddio deialog, gnewch yn siŵr eich bod yn ddigon agos i perfformiwr neu y sawt yn cael ei gweld. Cofiwch hefyd fod yn ymwybodol o unrhyw sŵn cefndirol gan y gall hyn effeithio'r lefelau sain pan ewch chi at golygu. Gwnewch yn siŵr bod y golau tu allan ddim yn rhy dywyll neu rhy llachar wrth i chi ffilmio. Mae dewis amser cywir o'r dydd i ffilmio'n bwysig. Gall machlyd gynnig lliwiau ac awyrgylch gwahanol i ganol dydd neu'r gwyll. Yn ola, os ydych chi'n ffilmio tu allan, edrychwch ar yr rhagolygon tywydd ymlaen llaw i wneud yn siŵr nad ydi amlawio neu fyrweira. Cofiwch ffilmio cymaint o phosibl o ddeunydd. Mae llawer gwell cael